Buenos días, buen día, buenas tardes o buenas noches. Aquí estamos por el río Turia. Vamos aquí a hacer un vídeo cortito y espero que les guste. Vamos a ver qué he visto aquí. He visto una bonita flor. Ahí está, la flor de otoño, bonita, que me gustan a mí. Aquí tenemos unas rocas, bueno, unas piedras. Tenemos aquí florecitas, también florecillas. Ahí están, florecillas. Vamos a ver, a escuchar ustedes el sonido del agua de una pequeña presa que está prohibido bañarse. Seguro que más de una persona ha fallecido ahí por imprudencia. Ahí está el agua, ahí, ahí, ahí. Ahí está, ahí está, ahí está. Ahí. Escuchan el sonido del agua, fuente de vida. Ahí, ahí. Vamos a ver. Será un vídeo corto, pero espero que les guste. Ruido del agua, el río Turia. Las piedras estas. No voy a acercar mucho, no sé que haya alguna culebra que podría haber. Si hay una culebra me puede morder. Y yo no quiero que me muera ninguna culebra. Y menos si es una víbora. Que seguro que las hay por aquí. Y ahora les voy a enseñar aquí unas flores. Un montón de flores. Ahí están, ahí, ahí. Y eso es una zarza. Una zarza. Espero que les haya gustado este vídeo y si es así se suscriben a mi canal. Muchísimas gracias. También me dan un me gusta. Muchísimas gracias y adiós.